архитектурой и градостроительством у нас занимается, помимо того, что он контролирует там, стройки в городе и так далее, он занимается и благоустройством. Успешно в этой деятельности справляется наш главный архитектор, это Цучоев Басир. В его обязанности входит не только контроль всех этапов работы, но и непосредственно личное участие. То есть он как архитектор, у него образование позволяет, он часто принимает участие в создании дизайн-проектов территории. Например, территория возле администрации, сквер, посвященный писателю Идрису Базоркину. Это также была одна из идей, которая была предложена нашим главным архитектором. И также другие важные проекты, не только нацпроекту, но и конкурсы. Мы участвовали в прошлом году во всероссийском конкурсе, благодаря которому мы выиграли свыше 100 миллионов на благоустройство городского пруда. И в этом году мы также участвуем с аналогичной заявкой. Большую часть в этой работе принимает именно архитектор, потому что он заинтересован в том, чтобы город выглядел облик, чтобы у него был красивый, эстетичный. То есть он к своим обязанностям относится не как бы так сделать, уйти, а вот именно со всей душой. То есть для него важно, чтобы чтобы мы могли благоустраивать наш город каждый день не только благодаря своим муниципальным средствам, но и федеральным. Поэтому в этой связи очень важно, когда у человека, занимающего эту должность, чтобы у него было и соответствующее образование, и соответствующий подход к работе, высокий уровень ответственности. Все это в нашем главном архитекторе Цучоеве Басире есть. Несри администрация архитектуры и шахар делюэллера йолч отделу волча Цучоев Басир цеханисон вахтсо даржи. Замиг волчхан школдик диша чакахкарца шезер койтлохчар Тюмени лакардиш заведение от Этубянерцен. Тюменский государственный архитектурно-строительный университет Ахжерс в 2013 году поступить до дишера на бакалавра по специальности городское строительство и хозяйство. Я уже специальность Адишатас. В 2017 году есть я кацер Харвенус. Теперь Харвен сразу цевен вымех болбе боже, что негитор цевенус тичер. Олыш махалар лярхар халыс дигармар. Басир администрация арвалля тип арбалхажлел дет. Ценнак бямп кахигам гозул карьерзи Этубямп шидишрах. Цанука болкорцу божный служ цахлорсо. И в 2018 году стройка от мастером, помощник проработал только что и пар, это был Харвелс. Мало пришло вообще, там мало мостики вообще. Сурхот в центре я уже второй школе был брас. Цик бог да даху уже хотя как организаторский. Да, бог площадка бог масхана чого интересно ху. Нухам амди вашта долха зухам зуа тахан хадиш ваш он кяхт баргени жол чертеж баргени жол хама живую баргуш холче уже совсем почти пархулс. Так стройка бог бежит ах хоздар познавательно окцох остановитали. Да, да. На практике окцох, да. Цигги хам ебах Этубялрия хозди проекта зашло лежа. Заши уже готов проект хаяжа шлоер. Цигги чет ахажер ши проект толштай парас хайги уже болхлош тахаж болх барциг бешонар. Har şehir yıkılmış ve guat ve kertir arxitektor. Şezrut Allahşer Nesri administrasiya utiyaç etsik doqoş xoxan çi yahiş kotlo yaqa bulq arwol Цучоев Басир. Сухандинск изгяст гозынчи qoşça проектыш. Проект же с 2021 года отмал проект же выиграл. Например, в прошлом году Иркой озмала ялкос язык та арка жокш Базоркина улица. Что на проекте же строена организация полностью цан есть он что холш бахет он есть кемеклат бахет он я фонар холш бахет что аркиш халист цан дерик да хах дахка цан тех задание олцо сдалуш дер выйде администрации его проскурит был я дели заместители Басир хозахештик я аз проект вашта ёхкыжы. Yıkıç haberdin ham dozul ara haberdin ham malahında yıkır.
Дозу арабардин мش also сторонние практики also цахамго хош ханц тахан лач дол чхана хай тод дол хам мегж дол хам дик худ дол хам обязательно хат хансаг юлтани хам хади это че цох дик хам худат цудо شي عشاقي تاعنا وزمي اخر خرج باع يوين اللي وغبروسا كومبيتنت بوناخت يعني هذا دي حارچو شين باعت جو حم نستي دي اشتحبو قبو خاص قوش ديالر جو حم حقوق لو ما قوش بعد دولجي تحكي واش ملا حم حنزوين مخار ديرليت في التياتر حاجه وز دكان نبروتو والجول مهتي خليت نيجتوير شي نخ اخي شاك از باو موتيك خوجولش تاع мероприятий حميش خوجولش شي سبيتال بكريتي حميلوج اكران لاحت موت خوجويت مقلا يرتك بالوش بول فونتان هن ريكونستركت ليبي از تو باشي خوزا خوبوشتي بول بش خوبول زق مسيت شرا بوس بش ولا تبيز حميت بول با از دوت بوي اشتبسيت كاج ناخ خوش موتيجي كاتشيلجي يرجع سبوسكي كوديا حماجي يزيك ناخا خنخ عقلبي عن باغ بوش قدم بوش ويتيجي تشتي حم حنزي ويتيجي يمو حنزات خنات دال اندلي اخشر يستي اخ كبير وجه تاع قلر основание حم سوايج اشتي خابول بجلات فخ يوقع حنز مو بريك باشو يلش حنز تاع سريدني يرم يوح بروجكتر بادر جريار سترون организации وقت تاع بل بول خم عام تكون اش تخرج باخت ير داخوت ان اش بول وقت تاع دوقا وشت بروجكت عند لاغورد تاع بروجكت جي اخ تيجي عند زاميغ بروجكت تاع كيرخ يزخو جت زانچو يوقچو دوقا يزخو فهمت بروجكت يخلدي جو كارتك حاجه تنجي ابي ما تقيت هذا برودا يا وجو بروجكت شن قابه تاعي هر حنالچ 10.5 гектар территория так тастал хамаш дахуц ير تكون اش تخرج باخيتر اش ديس تكون انيس دي شي زياف كنت خلي جو обязательно خلي جر صو حمدي شات داخو уже нахах дикя хугян хетер для безопасности дикя хугян хетер тахан эгэ заявки арж гасты бар так царный момент это тасо хамаш дикя мучхол ирвин умехте дик хугяхти муй хам я дахути зан цмоти гицани бог дабой Бахар хоштык булуш цархаштыш кочларды пачалкын хыл проект томилдыш дол дозу. Цахамын шиек ахыларах даклац ахтохылар дақылду басир. Тауз болмуш тбалч администрация ахылчы молладали нах хаштыш качыдыш болмуш михаус. Ирин бол хавеч эгер халкы хачинын жол заявление хамаш разный тип заявления школ цалосага ценность разрешение на строительство ценность не сдерживали сан хашлуцу не сдерживал разрешение даёлар вой отдели так цалосага тик хами волосага тоже шишика хадыцик цо хачлыш умарми и шожвоха эрлаккал шожаха ант исках далждар тходы и тац قيق ناخ شي حشلش يتقول استوائي ديق يحتشير ناتنال بروجكت شتان اشتمودو خاطر اشت اجل حلقه ازدر نا حشترد تاخ уже تخي проектный болх да حيج лахты жол благоустройство что حاج авторский надзор тхай как заказчик надзор юахтан так 2021 года в городе Хамиля уже общественное пространство по нас проектам отделе Олчакян проект что марки Хаят. Сун лейр несри ханч хуцмаш кхаж тят юагчхан малахч хаман теркуелер администрациям болхойха. Хата шошчу болгышлы тоя еш хадлар цинк хаджа болк даху мел болк ахегам. Басир воингуjdак огышлы куц эргденек. Хаман даклат садия. Да, сац архитектурное решение согласовывают даже бог да бой опас так озвой кондиционер жерик сасат из чаха гад шанжат аут декоративный сет каждый хайж клумбыжи озяга гянеш металл айой но гянеш атышен yok кеннер гянеш местами уже голый ветка жар хойж алига и хули ерик так ждаю хожи царцы бог ханс новый хайж градкс бог Вы мысбол бахар хожи ох несри бузумлох мохтигир ах кертери мохтиги хосхалез андах нит да хайчу мохтик хатай вашта 20 шхол чнахар мыштай га я
خدت دقيقة أحسن Ер парк имени Лермонтова я хажет эул живе. Ерм хайчхан инвестор я hier. Я цайт шуде. Так оқыз ханс оқшар хос. Заш хам gerne daira тая мотигеве ос. Так состояние хаму ясрон. Хан до ханди жатсыр. كنتو خزدج موحتي قريتي Да. Да. Ах таган вай язык зыз хамдадига город мир хозахул. ناخذ صلاة بارات موحتي غير Да. خص حمو حتى دقة سكر بوي كنت أحتي يوش كان قام ديج موحتي يوس يرميت داخل أقز أشت أخشر قايوخشر يعني حمد أحتوي رشت هانس أخشر إمن وأزلني نيز أشت جانس والقاج وقاهيقات رسلانا باركو وي أديل زمستيت المرز أقرقر بوخلوج إمن أزلني والقا ودلتا أشت توق حم شي خلديش تبخد دولج أو بوخ دابوس زاج درجش خيدة تجي تاع ملخا جيت تجي وي مولو حدا الحمدي هذا وي مخك صحمن اجر كرتر درت صحمن دولار ترتاح دولار ترجع صنو يجي جوج وين بقدر تعبيروج زاج كل جديد ديتي زاج خدوش كامير يولج تطيب تحوج ملخ بيوي ده تخين اجر على جوردي وجني وجلموتك شانس دعناه موسر اوت جلموتك ثم حمن حاجه غير تخو اجر على داق زعياش تي بالبيرو داق زحم تحب هانس باركش اوتي دولدن تخو وزوي الي زودي قصخ باركي برودي هانس كامير وتجلاتوي صحما ولا حجدوش просто мухл с важного на более на менее важное натал что هيك دوي تلقى وي قال جل حما تعدوا دوي نا طهنا شي واحد جل موتي شي كوسن دول دس خادس جا داق حما عطاهم بوه بس كم يك تقع خايش وجاها عطاهم دوه ده زز قاندال فاست دوه داق هاي واحد جل موتي إيش تغير تشتوي حاجز عاي جهم وصل حل إيجيس إجز عم هذا الإيمان داق دنيا قطر حم حيحقر موسر حيحقر داق أزق ويقصدوا عليه دال حالش كي ويجوبتل ديز خوش كحة ويحرس حملو دش خوش ناخا حالش حتى أخذ من شدين خان ياخل يميت تويج موحتي ميسيلج ملا هم اردوخ دراوز ملا كتسخوت دراوز حلوبوي خان شي فوتوخ مود أوقي تعتقد عند إجر حالخ مود ده يجري بريتكي عن خير تاخ سكيمي كذا عند وزلات الكلاسيكي سكيمي كذا عند وين تعمل مونستيش نحمل مود ده تدا شيء وياخذ الحمق تقوش خلميزي حم تدا شيء وحم تشن شو ده هذا زمان حاجة شيء أوز عند حم تشن أوز طايج خالص شيء حتى أوز زمان توجوز حم حتى إجلس على إزاي Мола олсего гышлан яктыр болхлоча игр керттердерде низ проект кылыр. Ичи басирец бузун болушна хадуц чох. Шахр халхоздыш сандохли нисин яхт шош камел хегичхан. Хамелду хам тоуч гашлош тюах пароту яни ос. По проекту хабяби бол проект хылчу ахты хуле бол хаби. Таган первый бол бац беж разные месте разные подрядчики болуж разные условия жолжун баби бол. Огнака проект хайлера был хабра خليجه условия обеспечивать ра дарик хамча деклахтат обасиру сюда ахтабага был материал вовремя поставлять любой дахяхтаж да хама в любое время телефон датирчи хатвена объяснить стабильно улу ляхтау был хабаб شيء إيش ده هم стабильно ويا حتى واش هم إيش خواطج интересовать تجي как руководитель شيء четко شيء بيش تبغى حباب وبصير هناك сон بدش редко ما встречаться да тему условий был حبيري проект باش بدي это небо из меня разница даже пандусу шайчханы Руслан азды so hat wenn شيء اوزي ناخا حد والج احتا خوجوجي яй ан цахалит хейтит мотит хубиатжи
панду шерлагдер наха с колясками қалнаха инвалиды что удобнее худол что поделать же сухаян что цар ого бекляца бададич так басиру суяхш дахам حتى حوالج داخو حديديس حمانو وصلدج شتام بخابي بوغ دال افيتمت هنديز حملات شالچه بوغ دام بودي دال افيتمت شيفا проекту خدا بخاب افيت سون ناخ لوس باخر ما سو خزادا سو موهامالش ان شاء الله راس خلاص Варцхал карцхал цароял майт кердержека еза тип арпач халкан программыш аргёхкышлат. Крышхан мало хуцмеш ходда дуц басир. С начала года у нас Бог задал дедой. У нас там часть за счет местного бюджета будет задал был уже халк программа городская среда цена бы. Местный бюджет одеждал был уже памятник то одежи тат арк что аеры местный бюджет обя Бог по городской среде без бары фонтан реконструкции полностью хуцужал плитки бордюр хам и освещение уже городской среда волдая живы. А проект мышт хугил уже рад. Ер фонтан да дить? С фонтан да. Ер же мы ханзуин латыш дол информационный стенд же. Так, качелиш хамажа уже ауталат миус, же туризм индустрия гостеприимства, аж сахал программа тода ауталат. Ты программа щел ваш как можете. Да, на бюджет вахт халра городе масна дикеда хертвей. Пруд конкурс айкеда хачак бамбуй, городская среда никедуй, туризм индустрия никедуй. Ханс ох шеркет чадачен цах заявки юй за ой мемориал Великая Отечественная мемориал алюй, сын зерик алей кто айгил, же юхшер, цы конкурс адаштен юх цах цы котул бизнес болждуй данлыкла. Знакомый. Я кердич адла хугех можете хугить. خوجدا أوز أتوه جال حبش بالخ تهن ويداوي تايل جال سويتيني كج هنزمودني يول جال هماجي تواجي بتاعها يعني جال выбор يول плитка جي فانتان ويمجور полностью توابع أبوي هنزدال عندلي أوزر بالخ جستي مدارين جها أخشي حشي تا وجاير بالبش خبوي تا فانتان نخات موزي موتك سويجز أنخل نخ حش بابوس تحكيليش أوز خوش فانتان خوش دال عندلي إذا يوز حتى شتات أبشي بيت точка دي бизнес ألتصق так уже شيء интересно может как يقولون دال عندلي يموتك تا حتى يا تعشت جتر تعيش شغل حندات روحنا ناخا интересно ياتش سق خلص روح حبيبي تعسك شو سق ماكسيم ما سق خلص روز أق كذا أجي ويت جولش أسوجيت جولش أنا بوه ما تجيبون على أيش لاتر. تخن غشلون دقت كهيج جو سق ستريت الدقوي. سمبل خي حبل خي باشخلو ملاقي خلا أهتا ملاخت سبوخ اشتكر. ستريت اللي شو كرجس صاحب بيز بوخ صدوق كرتس بيز بوخ. هارنين شيء. شو كهيج بوه. صون كرجس صاحب خلا خت بول بتشا كرتس بوخ خلا خت فد سجى شيء. صدوق شيء كردي أخيو проект بوخ بيتر بيتي. проект. تان أطول أحيج ميز أتحاجة ورزمير ير حدث شوية نقصة يعني تن أحتاده ير اشتخال شتيك خوجيان تاغ شين حيست إزلا أخت شتيك خوجيول جل أبيوم تن خوش خال شت تن أحتاده تك مش خوجي دحوق شناخ بعدي ش مصنع شقة حقيج مخلير جالس وانا حما خلق بريكس بول بتشانه هي تناخ برجي شان اشتخال خوجير ناخ وبرتو اشتريتوري تدا بول بيجخو تاق شي جتايج بول سجي تنداق مشي تسجل ضحك هذا بودر ألش تو حدا هم قال مش كون مولاد اللي أتاق قرقوش ناخ بيشت حووز الشر قصتا تسنج دوختش ناخ ده حبيخه بسير تسنج مش تخل ديست خالي بقول ده ده قرقوش ناخ اشت ناقص تشت تات خت مش تدش خزا خوجي أو حتى سي يموير كذا برديو تحيو جيهن أو سن كذا يحقق يزرسون علي زمان يزرسون علي تواشت أدوالش بارمي ناقص تودي رزقة تركوي سامن سامست رزقة تركوي هو تشيش باخي تجول حم يلقي أسنجاس حاجل شتون يزت هنر علي هن إيش جهت علي ينجاس إن خلش باعي اللي حاجل يرحيس ونج أندر أنا يرحيش ليك خوجهن علي استندلش بارمي
جوبتل سويت الله حجم هرس دوكا در ملا غلط قلت ناخ ده اشتغلت ان all that så hans short projekt جميع يبين عشان الانترنت حاجه يشتموا يدرسوا انسك حوات اخ حاجه وير اخت تشرچوا كوم تشخوجهن удобно хугятсон ха ол проект подвалятсон агал узладатсон يحطوا على الله وصدوق موتك دلاتها ومتي خلاص بعدهن اللي اشتخل دقادل كان подвал يزش خل تواسك فنا مولد اللي يسن تواسك شين زيز جاتش كخلش باخيتش موتك ترلو جاتش كحي حتى زيز خل تحسمو ماتي حاجه اللي يرده يلو جاتش وين الاقزال ده سرازو حواشت دورس خلش بعد اجر يحقق بريك ملا خنيح اوز ادمنستراتسي بوخ ارواله هل جوبي ورسو بوخ بجيو بروجكت تاع جوبي قمن ابيكت جي صار بروجكت جيش اركتكتور بوخ بجورس تشي از باش بالخبر Дом ветеранов и центр обслуживания пожилых людей инвалидов هاشتا проектор وي حقيقة ازي اداد اجري وحقاير بس بروجكت يحقر حوي وشت تاتستيكاشت تاتحماشت ياي از بالخ اروالا تاشت مقول خانه حلخ تكتر هانز دوماشت تسمو حماش ولاش يا عاشت اداندات نيسنات حتى حي خان ياخذ لو لا خوق وتحمد يحقق هيك دا عند از جو انترستني كيش ناخا دا از تان شكولي باج تو همون انترست بول ناخا تخن سيجا مسخان عمدي حمد ولج انترست بول بس بريكتروش كار بس تيان خوس لوج بات هترلات جبات تخن خنجل فساد قان уже модные ациш новые придумать так социалата свой мотик сюда креативный болхубы творческий болхубы та хабячол та дега хосхет холли иштайрк аз проект хайбаш болхаваш голыш сюда барги юрист экономист бахтазарта же ох болха иш мотиги в республике назрани мочах вах гушмети вогуш мотиги сюда شيء يحتوي شيء بيزم بالي زيش شقة دقة تبلخ أرض الحجدس. حال столиц خان نياسر شهردين خزلش طالوشاخ. تيجي بسيرت يعطي يوغش خان كأكر بريت شقاتش يش كأردالر تيشوي نياسرين كوتس.